Аԥсшәа ҳахьчароуп анаҳҳәо, убас иаҳҳәароуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҩнуҵҟала. Анцәа иџьшьоуп аԥсуара ахьныҟәызго, Анцәа иџьшьоуп абызшәа ахьныҟәызго, избанзар уи дасу ҳахьчоит. Иҟалалоит ауаҩы инапы злаку аус иԥсҭазаара зегь ҵакыс ианамоу, ихымшаҭақәа, иԥсы уи ианахҭниҵо. Убарҭ рҩызцәа ауаа дреиуан Емма Кьылԥҳа. Аԥсуа бызшәа аграмматикеи адиалектологиеи рыспециалист, абызшәадырҩ Емма Қьаамын-иԥҳа лзы ахатәы бызшәа аҭагылазаашьа, уи аҿиашьеи ацқьареи ҷыдалатәи аҵакы рыман. Лара гәҭынчымрала зцәырнагон аԥсшәа шәарҭара иҭагылоуп ҳәа ирҳәо, илҳәалон абызшәа еиқәзырхо акызаҵәык шакәу, иарала ацәажәара. Даҳхашҭны ҳаҟаӡам, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, убасҟаҟара лыуаҩшьа, лусушьа, лааӡашьа, аҿар еиҵаргыланы, илываргыланы, лааӡашьа иҟалҵаз аԥсуа бызшәа азыҳәа, аԥсуа жәлар рзыҳәа аԥхӡы икалҭәахьоу абри зегьы ахашҭра ақәӡам. Емма Кьылԥҳа лбиографиа беиоуп аҭҵаарадырратә еихьӡарақәа ртәы зҳәо ахҭысқәа рыла. Аҵарауаҩ диит Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан 1953 шықәса рзы. Аҭыԥантәи абжьаратәи ашкол даналга анаҩс, дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Аҵараҿы аихьӡарақәа аазырԥшуаз, зҟыбаҩ иаразнак арҵаҩцәа еицгәарҭаз Емма Кьылԥҳа аҩбатәи акурс аҿы дыштәаз диаргоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет Кавказтәи абызшәақәа рыҟәшахьы. Уаҟа лҵара анахлыркәшагьы, лара дҭалоит Қырҭтәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу абызшәадырра аинститут Кавказтәи абызшәақәа рыҟәша. 1981 шықәса рзы Баҭымтәи аԥсуаа ражәаҳәа ҷыдарақәа атемала илыхьчеит лкандидаттә диссертациа. Дәныҟалагьы дыԥшӡан, ҩныҵҟалагьы дыԥшӡан, ҟазшьалагьы дыԥшӡан. Аха зегь иахьа уажәраанӡа, иахьа дунеихаан сыԥсы исхамышҭуа лбызшәа. Лцәажәара. Знык аԥсуа телехәаԥшрала данцәажәалак, абри шамахамзар аԥсуа бзиа избо игәаҿы иаанымхар ԥсыхәа амаӡамызт, убыс лцәажәара аан. Амитинг аартуа иқәгылаз аҵарадырра аминистр Адгәыр Какоба дазааҭгылеит Емма Кьылба лыԥсҭазааратә мҩа, лнапы злакыз аусқәа, лҵарадырратә, ҭҵаарадырратә усуратәы. Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адышшылара даԥхьеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа. Гәалсра дула сыдышшылоит ауацәа, аҭынхацәа, ҳауаажәлар, ҳинтеллигенциа, еицырдыруа ҳҵарауаҩ, ҳлингвист, ҳтәылаҿы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба изаацәан лыԥсадара дахьалҵыз аҟнытә. Хашҭра лықәымзааит збаҩхатәреи зпатриотреи ҩашьара рықәмыз ҳаԥсуа ҵарауаҩ. 1989 шықәса раахыс Емма Қьаамын-иԥҳа аус луан Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху абызшәеи алитературеи аҭоурыхи ринститут аҿы аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҵбыс. Анаҩс лара диаган аусзуҩ еиҳабыс, уи ашьҭахь аинститут аҵарауаҩ маӡаныҟәгаҩыс. Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба лыԥсҭазаара дахьалҵыз инамадан адышшыларақәа аашьҭын аиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа гәалсра дула ирыдыркылеит аҵарауаҩ лыдунеи ахьылаԥсахыз. Дхаҭыԥан аҵаҩцәа бзиақәа ахьыбыгӡеит. Издыруеит, ҳаҵкыс бзиа иббоз рахь бцеит. Шәыԥсқәа еиқәшәааит. Омар иҳәашьала, бнаӡаӡатәхааит, Емма. Зазыҟаҵаратә ҩаӡара изныкымкәа иацгәарҭахьаз Емма Кьылԥҳа 1986 шықәса раахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа бызшәа акафедра дадоцентын. Арҵара-ааӡаратә ус лнапы алакын, имҩаԥылгоз ллекциақәа астудентцәа азҿлымҳан, лара илылшон лҵаҩцәа абызшәахь ирымоу абзиабара иҵегь арӷәӷәара. 1991 шықәса рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны Емма Қьаамын-иԥҳа лыбзоурала иаартын аԥсуа бызшәа аҵара иазкыз алабораториа. Иара убри ашықәсан Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапы зҵаҩыз аӡбанҵала ашьаҭа акын аԥсуа бызшәа адиалектологиа аҟәша аусурагьы. Ачымазара шҽеимыз аадыруан, аха лгәы ӷәӷәан аҟынтәи, даҽа ԥыҭрак днеип ҳәа даара ҳақәгәыӷуан. Аха ус иҟамлеит. Дызҿыз аусқәа рацәан, урҭ ирыцҵатәуп, иҟоуп ирыцызҵаша аҿар, аха аҿар егьа гәацԥыҳәара рымазаргьы, аиҳабы дырҭахуп, напхгара рызҭо дырҭахуп. Хаз аӡбахә ҳәатәуп аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы Емма Кьылба ллагала атәы. Уи еснагь дрылахәын аизара дуқәа. Имӡаӡакәан иаартны илҳәон лгәаанагара, лажәа хшыҩрҵага иазхәыцуан, илықәын апату. Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы Емма Қьаамын-иԥҳа илылшоз аус лнапы алакын. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны Владислав Арӡынба ицхырааҩ маӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Акыр иуадаҩыз аибашьра аамҭазгьы Емма Кьылԥҳа ргәы шьҭылхуан аамҭала Гәдоуҭа зҽеидызкылаз аԥсуа ҵарауаа. Аибашьра ашьҭахьгьы лара нап алыркуеит аҭҵаарадырра, аџьабаа дылбалахьан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иццышәыртәыз Аԥсуа институт аиҭашьақәыргылара. Владимир Владимир-иԥа Дарсали лареи Аԥсуа институт ашьапы иқәгыларатәы иҟарҵаз даара ирацәоуп, ирылшаз даара ирацәоуп. Урҭ усҟан убас рхы мҩаԥырымгазҭгьы, иахьа Аԥсуа институт аҭоурых аҳәатәы уадаҩхар ҟаларын. Избан акәзар, акгьы ыҟаӡамызт, ахыбрагьы ыҟамызт, абиблиотекагьы ыҟамызт, ашәҟәгьы ыҟамызт, аҵарауаагьы доусы рыҩнқәа рҿы иҟан, абас ишыҟаз ирылшеит аколлектив еизгара. Лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа Емма Қьаамын-иԥҳа напхгара азылон адиалектологиатә лабораториа. Уи дравторуп аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы илагала дуун иԥхьаӡо аҭҵаарадырратә усумҭақәа жәпакы. Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылԥҳа лнапхгарала 2005 шықәса инадыркны, адиалектологиатә лабораториа аҟны аҭыжьра азырхиара иаҿуп хә-томкны иҟало Омар Бегәа иусумҭақәа реизга. Иаарласны адунеи абараны иҟан актәи атом, аха лара уи дахьымӡаӡеит. Еиуеиԥшым апроблемақәа цәырҵт, аҭырқәшәа иҭаххит, уа даҽакы иҭаххит, даҽакы иҭаххит, аха изларылшоз ала еизганы, издыруаз, Виачеслав Бигәаа иоума, Маҳаинур Папҳа лоума, абарҭ еизганы, значит, иара уа аус зуаз ицхырааны, абар агьагӡамызт, излаздыруала, актәи атом шьҭа иҭыҵран иҟан. Дахьымӡагәышьеит, лыԥсҭазаара далҵит. Аԥсуа жәлар рмилаҭ қәԥареи аҭҵаара ааӡаратә уси рҟны лааԥсарақәа рзыҳәаны аҵарауаҩ иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба лгәалашәара хашҭра ақәӡам, дыздыруа зегь рыгәқәа рҿы лара даанхоит дҵарауаҩ дуны, дпатриотны, аиашара дазықәԥаҩны. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.